E tali ma ta ua le vai ele ngato ai te le. A le vai wha lele le mali e toa. E tu lima ina ne inga apele a whaile. I le ala o le vavau. Wha pe nalango no le ne ia sopa i o le atua. I le fola ina ma le tu talinga ina o le afionga pa ia le atua ia na au na tofi. I so se whata tapuai. A wale wha mahalu si o le soifua tapuai. Wha le wha atua o le au kerisiano. Malo o le whai o le whaiva ia tau sung. I whaafia ngainga. Whaamalo fo i le mamalo le atunu u le tapua ai ma le ono sai e use manuiti ai le mate whaasavili. Le asa sa wha aso lua se fulu o Februari, lua afe, lua, talofa lava. Ma o te sa movi ingo le atua mana unanga masani, tu sa o atu pedi wili sini au se talia, pa lua ma le kofa moi, valu te si ma le o, iwa wha te si ma le tolu, le onanga lo tautua ina se tātou tofio sa moa fitu aso le vai aso, lua se fulu whai tu la, te mai moa mai ai talo meo tupu le atupu tau tupu mai sa moa, au vi ingo le atua soifua e pi ona langi ina le telo au whai pese mai sa moa, New Zealand ma au se talia, whatalo whatuai au na tofia le atua iso se whata tapuai, la wafionga pātele mankos, solmen, pātele ma pātele pa io le itu ai ngā sā umalava. Ai mai se le mawalunga le ekalesia katoliko. Whatalo fo i la wafionga le seo le ekalesia metisi. Lau sunga le tau simtanga lue ngā Liverpoolu. Reverend Whangu tō malatai ma le president o le auhuso fe alfani ia kasalau tele. Sunga i tau simtanga lue ngā mo la tau faltua. Mai se le mawalunga le ekalesia metatisi. Whatalo whaito ina o le ekalesia e whakasa mana i o la tau faltua. Sungai whaafia ngainga mawhaletua, mai sere mawalungo le ekalesia e whakasa. Malo soifua manuia i au na tofi, au na le atua mawhaletua o le ekalesia o le AOG, i le itu pahalangi ma le itu Samoa, mai sere mawalungo le ekalesia AOG. Whatalo whatu i lau sunga pasta visita whalewai a mosa, ma le whaletua i awae. Whatalo whale ekalesia sofitu i le itu pahalangi, ma le ito Samoa. Ka le si o le aupa i o aso i ngāta ai, mo le maua i ova Emanuelu. O a uma e ka le si o ala tua tapua i ngā Samoa i le atua, i le nganga whaelo alo mātou te whaatalo whaati a te oto uma, ia wha malo lava le soifua manuia, wha malo fo i le folau i langi mā. Whaatalo wha fo i le, sauwha i ngāta māma tina malo lo, tini i lau sunga Reverend Tavita Roma ma le whaletua i a tailua Roma. Sunga i a Periseloto, ia sawa i loto whapea fo i ma le whaletua i a Periseloto. Le tamam malolo, man malo i a pasta na mulau ulu, papali i na mulau ulu sa maoso i a wha malo lava le onsai, wha talo whate fo i le anganga wha alo alo. Ia malo fo i le soifua manuia i tina malo lo man malo. Ia pe vita o tua whapea fo i ia tina malo lo man malo. Ia mawai se aso whaumui. Longo tae au mulipola sawa inaya, whale o manu sawa inaya. Ia whatalo whatu le anganga whaalo alo. Malo lava le soifua manuia. Ia malo fo i le fo lauilangi maa. Ia whatalo fo i le. Au sina si o tātou watunu o inai ta māma tina mātua o e olo taputapua ia whaiva o Samoa i le aso ma le aso lau tapua i ngā mamalu e i umanuia ai whaiva o le atunu ia malo fo i le ono sa i soifua matua o lo i ai o tau whatalo fo i e o lo tau mia pia i whalaefu ma le apulpusi o tau whanga ia malo fo i le talimai ia malo fo ile on sai malo fo ile tali mai ya te otou matua o e olo tau mia pe il fala efu male apa pusi o tau fanga ia ave ia musika o ne ya la leo sfa fia loto mo o tau uma tua inisi fate ai nisi tinga le tino lo fia ngai ai ma o tau
E whatalo whafo i le nganga whaaloalo si o tātou atu no upele o Samoa, lo i ai a inga wo mai masani, la wafionga i le au mamalo si o tātou malo, la wafionga tui ma le ali whano wa le toa so ala uwile lua malo masiofo, whatalo whalipa i o a inga ma la tau tama o tama fo i ma a inga, le uso ngā pule matu mua i tu au ma la taua, a inga i le tai ma le wa au whanoti. Tapua inga si o tātou motu mai sa e a sua ma le vai whanua, fofo ma ai tūlangi sa ole masare au mua ma le lau niu na sa e lua, le a fio whaatui to whale ula la au nāmtas, ma upu ia te oele mot sa. Tātou Paul Kalame o oi ma le tūla whono, la wa fionga le ota sua tele tu fele whapea fo ili sunga ia sua Vivian tu fele, whaatalo whaatu i lea nganga whaaloalo. Whaatalo fo i lea nganga whaaloalo tai sili, tai o vaenga wha ukwhai le HRPP, pui puia, ai a tatau a tangata Samoa. Lau susunga Dr. Tuila e pasa i lele ma liele ngoi, ma le whalitua, ma le mamalu a tupu mai e o le atunu o lo tautua ina, lea vaenga wha ukwhai. Mo le foi whaatai ma le whaatalo fa lea nganga whaaloalo i le HRPP supporter, ia ona o le taulangolango ina malo si fo i o ne Paul Kalame. Vaenga wha ukwhai e le tautua Samoa i lau a fionga professor, Dr. Afualo luanga lausa lele Wood, ia e mese o tupu mai e o le atunu o lo langolango ina lea vaenga wha ukwhai. Lau mai moa mai lunga upe ngati wha ilangi, whaatai fo i fie e vea nei Paul Kalame mau wata wha solo, manuia fo i le au maua i nā atunu o no sa ili ngā manuia mo a inga. So i fua manuia, lau a fionga ngasu tau la sisia osi, sau wha inga kensuo, lau whetalenga whale ono Filipo ma le tau si a Perenise. Fionga i le usoali i manana tapua inga, lau susunga tuila e pa whai ai, ma le whale tua i a maunga muu. Talo whafo i lau a fionga futialo lutena ma le whale tua i a Ana Rosa wha amusu whale ono. Ia na ia ngā leile atua ma fwa i pēr tino maalosi, wha solo atu le manuia fionga i futialo. Ia, lau a fionga le Preston o le Ekalesia Katoliko Samoa i St. Mary's, wha lava au Paulo Penese ma le no fualo. Tina matua ia tu i maseve a pulu wa ai sola tala tole a foa, ma lo lava so i fua manuia, te oto tina matua. Ta matua ia mana ia e na whale whawhale ono, whapea fo i le fionga ia kāwo toa ma le whaletua ia Lucia. Fui maono a leti wha mausili ma le whaletua, a whamasanga lau whiri ta whinga sa wao ma le whaletua ia o leitai. Semi masera nantun, lino le a lino ma le whaletua ia epi. Taupa usa uleonge ta motu ma le a inga vai toa vifi le moni, ma lo lava le ono sai. Whatalo whatua nga Filipio ma le tausi ia pua. Nga whaaloalo e whatalo whafo i lau sunga Felice se ni o tautolo ma le whalitua ma le nofualo. Lau a fionga lau fili a rona whaingafa ma le whalitua ma le nofualo. Alofi popa o lepa ma le whalitua i a Viena. Se umanu matamu a whaali a ma le tausia i a Sinta. Palesio ili whaso tau ma le whalitua i a matau mei. Le tamamatua i a saipele kome saipele ma le whalitua i a anu whali saipele. Alessio Muripola, a Loisi Cori Leota, whaaseu kawa whaaseu ma le whaletua, tina matua i a Telesia Sekolatika, whalana i taua mose, i lai ma le whaletua i a Caroline. Tama matua i a Tele ma le whaletua i a Matau aina Talusanga, tama matua i a Savelio, le tama i a Savelio, Olomanu ma le whaletua, Mati Suamili Miti Edwards, pea fo i le sunga ia pai le leia le maali e toa tolu e Sarah ma le whaletua ia Trish mauru le leile ota. Farani Swan ma le whaletua ia Whiao Taito Swan. Mati malanga o mana ia walo tausini ma le whaletua ia upu. Wha mausilia i ma lo lava. Wha malua i wha lava au tau maia ma le whaletua ia sovale wha lava au. Maria Akiau ma lo soifua manuia. Whatalo whātu amitua na isimati mal whaltua ia ake ne seto o mata. Whai uputuila epa whaatili matulino si Samoa. Aso mua pe Samino Ioane male whaletua ia nifo. Sione Haitang, Motu Elia, Fatia Lofa Povi, Poloma Branch, aso lupe pe Samino Ulalia ni upulusu Leo Sala pe Samino.
Pule lea lofi fafano le alamisa mauala upulasi mauala Paula Banks, Solomona fapea fo ivu Nicola Wofo, tamamatua ia sa ilivao ma le fetitua ia peresitene. Malama comments fapea fo iwi malo langi a yenglo au ia malo le mafuta mai. Tui fasisina la ulu nai le vao tea wepi pitone manuali ia sofa vai faiva Stefano fui a vai lili rivo fui a vai lili e seki fatalo fatu futi Ioane Mikaele vadus fulu lima tau sanga o le soifua mai tapuai mamao mai lavai Samoa i manono fapea fo tina ia palepa mulipola le faua i tumisa nanai mafoe ma lol fatasi mai. Ia le tapua inga le Ekalesia Katoliko Samoa i ruti hio lau fetalainga le fale fitu lio voli tufunga ma le tausiana atia ma le nofua alo. Liuliunga tale to fai le taulangi ropeti Stewart to le afoa ma le tausialo minga ma le nofua alo. Talainga iao no fia maana ia na uma ma le afionga ia sula Daisy ma le nofua alo le aulavi ikali ma le tausialo afa. Lau susunga fale alii anau ai ono asuelu ma le faletua i asilia le vao polo ata ma le faletua i tunu mafono ela ia malo fo i le soifua manuia ma le tapua i mau mai fionga le sao tanu ma pepe sopo ta fea mali i tonga tuki ma le faletua i peka tonga tuki ia malo lava le soifua manuia ma fatalo fo i le anganga faaloalo ma la tau uma lava o e olo mafuta mai le taua fo i o tau swafa i le fatalo fao ia a o le nganga whaaloalo mātou te whaatalo whaati a te o tau uma mālo soifua manuia mālo fo i le wholau le ne ia sopa i o le atua mo o tau uma ia e fia whaatalo fo i mo e o lo ita mai we o lo whai nei po kalame ma o lātou nifo turi manu ma o lātou fili ia le nganga whaaloalo po kalame nei ia mātou te whaatalo whai lo ita mai fua mālo le ita ia malo fo i fai pe o e ma penga le ali o la langi ala na anganga le angolita ia ve ia sopa i o le atua e fa mamai le loto fa fia le loto a wete ita fu i lo uso atua oi wa e ita i lo uso atua oi ia wa e ita i le atua e te lo ita mai le ia malo so fu manuia ia te o tolo feita al pese la le mātou te whaatalo whaloa ia tuai mo o tau malava e lawe vea i fo i mo o tau e o lo whain nei ala leo mo la tau nifo tuni manu ia po whihita mai fo li liu mai whangaso solonga tato po kalame pe o na masanyai.
minute ua te ai nei le tūlai lima i sini au se tālia le vi inga o le atua soifua na langina le au whaipese e whakasa mai e li se fau pe ona o tau sila sila ma mai moa mai ai ia taluai le aua ia o le e tato au wa amasani le tato insinia ia mai ko tole a foa ia malo nei fo da male fionga tapa au fasina ia tole a foa lua moa tole a foa le lua mai fasto tai ma vai puna malo nei fo tangata ai o ai nu i linga no ali tia sa vai naya mai sala i lua sa vai sa pali sa vai solo solo lufi lufi fale a puna ma moa moa nga fa alo alo fa talo fa tuai au malanga ia o le tama fa sa sa o le tu malo o fionga o le na tu ina tu ia ia o tonu mai pe ia o la fionga foi o le fa urulu o le ainga malos ainga sa tu ma fono ia o la fitalenga le la ulu o le taulau neu la fitalenga tu pa iloa ia o le president o le ekalesia katoliko Samoa i voti o nei sili o Italia malo so i fo manuia i le nei as pa i o le atua alo fo i tau tu no le fo le fa fia fo i le velo nei aso le fo to am talia le tau tua ia fa talo fa tu le nga fa lo ia le nga lava na tasi pe na no lo sunga i fa fa ana fo le maru le tunu ia e i la ia so ia le aso nei pe tu langa ese nei me o le aso sa ia le asakan wasu papende
Ia malole fa malulu atu ile mafuta mai ole malo le atunu ia o ia ina ifu ia inga o tatou computer yo o le fo e fatautau mai lava na ia tatou mea fou ia peila o le mea fou malosi e ali kako insinia le o toe talo mai le insinia toe faatali la ititi lava fa le tonu sa ia wile ia le atua le tatou toe mafuta nei tu la wa kau ua i le uputa le fo wa pa unge la ro fas pe par fai la ngo fi mga piki mai lunga war so ino la wa fa pe mai ro to titi na to le to va ai mai le ya ta ko e lo le kare sia pungo lo la ro fai la nga piki mai fas pe na nga sa wa lunga fas la le wa to va ai mai fa ma lu atu ai le malo le atu no o le motisia o tato so ta inga ia o tam fai la van insinia fa le mai la na tupa ia i wanga ke le foi computer malo le wa tau fa pe mai tato ia wile ia le kako ko ia mata tele fo ia o le na ngata la sau no anga ile le malo si o ki apor e sei o Silia tu lava ia pinale ia baby ia frete family e le se leo ia baby se fai lo mai poi se leo fa mo le ai fa tai foi le malo le tunu o le foi e mai foi ia mato ia pa ai ia le fa le tunu mai tato leo ia fa pena foi ia nunu fasina ke pa asu le foi mai fa mo le ngai tau ai tono mai le leo ia tatono ia leo le leo a fai wa le la fa fonga ia to fai do maria a telefone fa tali pe na wal mele fai tu nei ia le fa ta le wa mai lunga lima matu o paulo yo are lo no winga o ke mai leo ia le ia winga la lo manga ko va ver conversation va tai foi ma futa mai I lunga apio folinga to mo yo lo tu si mai telefone ia o te mo vele va no te fa o te fa ia sia ia ia fa lo mai ia titi moki fa na la von fa fun sem ia pia le titi moki ia ma no la so fu fa ma le officer ta in ia fa la ok internet